Abikin School Education Ministerin public maa athu soya hian MNF sarkari na kan malulak na school upgradation chungcha nga khan chongkam moi lo takin kan malak na kha mindiria min thuwa soya MNF Ministry Cabinet kha alwangai tua toy veti mai tur khopin min chua du ne amakhop mai sarkari kan lo in tha photo a kan kal photo thina ministry sang ten ngai tu tam tak mangin kan chati kan ti thina sarkar tharin a thatok lawan hian i poin an du dan kong akal mai ong sarkar masa soi sel ngar thabik felbik ne in ria tin mani ma a ministry kala minister to te po personal tak me kherngat tungat mai le moi lo wang tlanga an soi ngar mai hi ka ngai tu na ma chon mitin hian kan ti om tok tak kan ti ve kani mitin hian kan ti om tok tak kan ti intellectual circle atangin kan chalai te pon an do thiranga voine hian toy te soi fia du kan nei omani kan sarkar lai khan sikul zathum somli adok nimek za somriat kan provincial isa lamsam GIA a omme ka tangin sikul somnga le pani provisional adoka kan da tin lamsam GIA la thinte le la chia lo tlem te sikul za le pariat te kha an poisala thin chen nuai ni te nuai thum kan pek thin te kha khotlang en kol sikul te kha e khai klemin sarkar hil an ko rid tu khi ichok zang khai ve te am chen nuai nga nuai sari nuai som pe te ang ti in chu tiang chong kan siam ani sikul upgradation kan ti zathum somli kan soya hianin sarkar kan da za somriat te kha kan siat thiam zong kan sei du chu adok grant in a ta omlai an lo zong po sarkar ya tumlai vek government chakan da awang hian sum sen bel turpo omlo ani atak taka phechuan adoka an om hian sarkara chieng ma an pelova full pay an la half allowance mai chau khania sarkara an lu hian achan tira phechuan an hon tur an tek hom tur tlem jok tur ani amma ero kum som thum don laklo takin sarkar ni chia silo lei silo van silo om adok ni ho kha sarkari da changin election duty ya amanga achangin sensa sa amang boka duty poimo tak siama ama so andam lo ve the dam lo ni khwa sarkar na thok anga medical engma claim thei an nei ve bok silo tin chu changani lo sarkar facilities tha chanvo an nei ve thei engam dam mol ni khwa state pona an chua ni khwa po a house ate han kal don se government employee an ni le bok silo an high school headmaster te middle school head te an ven chunga gazetted officer om chun attested hantimate tur ani o makha ni thei bok silo bakha an har sana zong en chungin sarkar khan e khai heng ho hi upgrade tila government ai dang sarkar sum sen so bel tur po tam chuang lova kan ti ni tin chu changani lo sikul then khat phei chu tu na kan ministry ina han soya chuan no pangan te khongan mang an claim lu tu kha chuti khati anti adikalom no pang claim chung khan sit ti tu lo afurin kan pe thosia chu wang chon sikul hi khan got to dela khar thei si lova government kan le chuan sarkari an service po kan mang chang kai thei so kan ti ni kan te khong pakhat example kan pe anga rule chom khuwa khian high school pania oma government high school oma apia loka adok high school om bokani government high school ajo jiti tu pani pathum bak anom tak theilowa adoka chuan afurin paruk ten om renga ma se no pangkhatlem te ve an nei ringot tumaya aboi thakani an khotla ho tu te den kan soya government ta adok kha kan da chuan sikul pani kha sikul pahada kan tapanga no pangpo tamjok jiti tu po yang na jokin chajok in akalang sarkar tan po lo zo kan kan ti ni
tin aizol venga nge po veng pakata chuan middle school adok pakata chu zirlai bumal po an nei to lo masel lo an la ve reng sia mundanga an transfer thei si lo MNF sarkar khan ngai tu na mangin sarkar sikula kanda hian mundanga po kan mangtang kai thenga kan transfer thenga duty mumal po kan pesok theyang ti in zenein no pangan nei claim jok de bani po in sarkar sum akal reng thosia zeni zo ka mang turin kan tiani tira dok le chuanin provisional adok sikul somnga pani kan nei te provisional adok rule si reng si lova lamsam gramin aid le adok gramin aid kai khona chaw oma provisional adok rules lo pui an siam anti an soi hi dikani politician chu lo ta siam tu kan ni policy maker kan ni voina hian ZPM sarkar hi ka zot dua democracy kalphunga hian politician te kan role hi enge policy maker kan nia kan ram kan nam kan zirna kalna tur konga tana kongcha clear taka kan huwa chu kan siama kan tianga official den bo chu yang chu provisional adok sikul hi te kal rose lam samachanga adok inkari azau du tuka sumsen sawa tamsia akal konga hian pakhat step khathi omseng performance basin zirti tu te po kal zel tura heram tan he nam tan an thiam na mang tu te an future tur om thei turin isia mang o kan tia chu tianga ta na kan tuk uluk ta kan ngai tu ani chumia ta na chu provisional adok kan ti wang khan rules te en ma om lo chungin anti kha September ni som ni le pasari kabinetin kan ngai tuwa ni som ni le pakko chawa october ni khata orderan chhuwa ka chuta changa a function hun tur kan ti chu April ni khat kha order kan siam kha sang ni som ni pathumani chuta changa tharuk April ni khat sang ni som ni palia heng kan ti song function turin kan ti engwange tharuk chung sarkar official ten kabinetin ti dan tur kan rual kan duan policy maker te ti dan tur kan duana official te dan zuyanga dan siam ngai rules siam ngai frame ngai an frame anga an siam anga cabinet thu ti lotin hi ministry chuga thok tu te ti turani vo india chuan kan minister te thu soidu dan hi makasin DPN AR approval finance approval legal law approval pon la lo tenti chutiang noya chuan cabinet thik MNF kan kal ve ngai lo MNF chuan ram hruai tu mipui ai o delegation nei kan ni kan sia kan ram tan chatur kan rela chumi ang chuan kan kala chung kan DPN AR te finance te law te chuan chumi ti ro tin chuan ha mai tur ni chutiang tu ta chuan tharuk zet dan le sai duan le siam na tur ni kan da ani zenein na kan thoka mathir nein kan ti kan soidua vo india dan po omlo in anti hei an soi het an ma ni mong an li masin kan fiat fia kan soi du chu sang ni som ni pathum kum to pa ZPM alo sarkara ZPM cabinet meeting masaber chu assembly an ya December ni som pathum ni tai da fia chumia chuan dan le dun pakhan ma omlo ruang phur chungchang kha an pass pop mai ni atakal hoti tu kum khatangai dan an duanga sum allocation an da chumenu ani dan omlovin policy maker an ni anti kha acha kan lo ti mai chu changan ni lo an mani mong an him le na chu dan anga ruang manna en kim mai mi thia min an duan Mizoram State University po house ange a minister in aphara ai zola lo chuan thei lo lungleya chuanin a thei ngang lo ni tin house asoya zoram mi pui min duala ma se ho to pa jing tho fu lungleya wakala lungleya kan son don antia kabinetin atik tai khon hu le dan le dun omlo kha policy be kan son asiama atia bozui mai chutiang che chuan MNF po hian kan ramtan kan namtan Mizoram zirna pasona turatan kan zirtir tu zaom tak anthiam antheina Mizoram tan lo mangto tu te changkai zo kan manaturle an service kan recognize na le an mani po malam pe sina nei thei tura antana kol eng kan siam sakna ni tin hemi kan ngai tua ko nga hian
kan ar kho thim dai ngot lo MNF cabinet kha ka soi le du school upgradation kan ti don hian heng kan ti don song song a hian amma in DPNAR official te finance official te law officers te chum tam tak kan meeting pui ama chu dan le dun siam ngal khachu policy maker sen kan du dan a thei do dem ti hi akal kong tu ri kan soi lok pui ni tin chumi chiang taka a thiat thei da tu chu budget tari allocation a po kum sang ni som ni pali som ni panga sum April ni khatang ban tu ra tang khan sang ni som ni pathum kan sarkar lai hun to pa September to November kha kum thar budget siam hun lai ni he school upgradation kan nei do na wang hian finance changtu kan chief minister hovin finance official te kan soi hova budget a ada thei do nem ti kan ena chutiang tu chan budget a po kan da lo ka ZPM khan kha kum thar budget kha atak tak an duan hi nem kan duana khan sang ni som ni pali April ni khata tanga school upgrade na tur school za thum som li te ham chan na tur paisa hi kan da lok vek to ni kan ar kho thim dai lo om zanein kan ti ni amai ro chu an sarkara ni som paria tharuk sang ni som ni le palia ZPM Council of Minister chuan khang kan lo chop zong zong kha an kan sela kan middle school kan high school higher secondary tam tak ten government ti an tar kam to a sil ten siam to eng kim mai ham chan an nei to lain lak thak le ngai nan siama voinia school som nga le pani vel hi chu asam nga le pakhathi an provincialize ta kan lompui kum ni an service ham chan an ti niam nuwa som nga pakhatte an han kaltang tira kan lom amma ero chu sikul ai tam fe za som ni le pakwa vel voinia mit tuita an siamte man ni loka high school samriat velin social media kan mutirau sarkar notification kan high school ti turualin an hal kaden kha ke chu kanil ru nasin zirti turualin anti du tolo turangai an ham channa la bo sak an dia wanga andik na an chan vo hum him tura government notification an han hal ka khongai inu tukani he sarkari in ngai tu anon ro se sum sen bel tam na tura omlo an mani cho lo full in kan pe don tho anti zirti tu cho full pay kan pe don tho anti a school building khani an government tir du lo amak lu tu zirti tu an pe atwar tu zirla yasin government an ni chang government mid school an ni chuan midday meal chun cho an donga uniform le zirlai bu tho dan dong don ma se kan sarkar kan da na anti bauta ka chuan thing tang tam taka school ho chuan chun cho pon dong don lo uniform pon dong thei don lo sarkar changin study material po eng man dong don lo building grant pon dong thei to don lo ani he ZPM sarkar ro re da ni achuan mang ro re ani zirti tu ruwa le zirlai le thing ta ka harasa taka unreserved te khala mi puiten ni zain lo na poisa changa an lo chom nun chok emene po khan a harsa ti kan sia ma seng a chul kan ti ni dik tak chuan kan sarkar limiting kan ngai poimo kan ta kita jong sang ni som ni pakhat vela khan provincialization kalpui man tumin sang ni som pakwa po kan kal chho man to som ni kumtira covid free alo le na wangin eng ma kan ti thelo kum tom do da sang ni som ni pathuma kan ti kha election oriented ta tiangot min pu anilo theilo chungin kan duang le ham chan na tur po kan pek kan ti thei an tok in ne ko siatin an ho tu tenen sarkari hei chen kan kal thei ni e kan ti kan soi tlanga kan ti ani zir nakal kong tu ra kan ruwa mana hian voina hian kan ar khotim dai lo kan thei ang tokin film takin kan ngai tua he sarkari min soi ne saksu se anti ve thei lo ni chon ke ni chon kan ti ve thei lo ti ve bai ro se ministry kal to cabinet ro rel te in nui so le fiam thu tho na ta man chi ani lo cabinet
mi pui ai o mi pui kal tanga thuni na la kan ni ve ni ti kha kan soi tel du ni eng po ni se hi ka soi du MNF party ho tu lian te thu khom chuan sang ni som ni pathuma kan cabinet meeting September ni som ni pasaria school upgradation kan lo ti kha cha hi la tingoi ngoi MNF ho tu ta chuan vo India ZPM sarkarin rual lo takle rem lo tak chunga ati re thei mek deficit bison sikul an niamo adok an niamo sikul upgrade tura kanti ho te kha pathian le mi puizar MNF lo sarkar le ni chuan a thei ang angin upgradation ni kan lakal pui le don ti ka soiduni kan thuti tuk to kha adik acha kan ramta acha ti kan lastan renga sumi lo ti na tu chuan kan la bezel don ti hi voine ka soiduni